Wy'n sefyll yma o flaen y gweithfeydd dir Trimorfa yng Nghaerdydd, yn yr etholaeth Caerdydd a Phenarth, ac ar hyn o bryd, cwmni o Gweriniaeth Siecaidd a bua'r cwmni, ar ôl prynu fe, oddi wrth cwmni o Sbaen, gynt. A dyma'r un o'r problemau mawr i'r economi yng Nghymru, bod gymaint ohono fe yn cael ei rheoli a cael ei berchnogi o difas i Gymru. A felly un peth sy'n angen wneud yw i sicrhau bod ni'n cael llawer mwy o ddatblygu economaidd yng Nghymru sy'n dod o ffynonellau tu fewn i Gymru. Ac yr unig ffordd i sicrhau bod hynny yn digwydd ar y cyfan ar wahân i reoli lle mae cyfalaf preifat yn cael ei buddsoddi yw drwy arian o'r sector cyhoeddus. Hynny yw bod ni'n defnyddio cyrff sy'n gallu rhoi arian am log llai, yn Saesneg y Public Works Loans Board, i sicrhau bod arian fel yna yn dod i'r Senedd, yn dod i Lywodraeth Cymru ac yn cael ei fuddsoddi yma. Yn anffodus, mae Cymru wedi colli'r pwerau i sicrhau bod hyn yn digwydd. O achos oedd y Llywodraeth diwetha, Llywodraeth Doriaidd, wedi symud y pwerau o Gaerdydd i Lundain i ni benderfynu lle byddwn ni'n moyn buddsoddi yn ein diwydiant ni yng Nghymru. Felly, roedd i ni gael y reolaeth na yn gyfan gwbl, mwyn sicrhau bod ni'n gallu cynllunio ar gyfer ein datblygiad economaidd ni, ac bod ni'n sicrhau bod buddsoddiad yn dod ar gyfer ymgyrch a datblygu. Ar hyn o bryd, y mwyafrif yng Nghymru ni'n cael rhyw 1% neu 2% o'r holl arian sy'n cael ei gwario gan y Llywodraeth Canolog yn Llundain yn ymchwil a datblygu. Dim ond 1 neu 2% o hynny yn dod i Gymru. Ond beth sy'n gyda'r Llywodraeth ni a sy'n gyda'r Senedd ni i weid am hyn? Dyn ni ddim yn clywed unrhyw brotest. Felly, roedd i ni gael yr hunan lywodraeth na ym materion economaidd drwy gynllun economaidd go iawn a drwy cael awdurdod datblygu a cynllunio Cymraeg i ni sydd dan reolaeth y Senedd.